get ready with me for to school. Nah, jadi temenin aku siap-siap mau pergi ke sekolah. Ini suaraku agak gimana gitu karena saya lagi batuk dan flu. Tapi ini aku tadi udah bersihin muka plus udah pakai moisturizer. Dan sekarang saya mau memakai ini hand body. Ini tuh sebenarnya ada mereknya ya guys, Lovely gitu, tapi sudah aku hilangkan. Bentar, saya mau pakai ini dulu ya. Dan ini saya sudah memakai hand body lotion, sorry. Terus selanjutnya berhubung ini sudah menyerap gitu moisturizernya, jadi saya mau memakai sunscreen. Kalau pakai sunscreen dari merek ini, walaupun tidak ada yang minta menyepil, tapi saya mau nyepilin. Suaraku rada aneh cuy. Apa nih? Kurang alat saya. Kurang apa? Kurang alat. Sampai nih aku no. Tinggal kita panas. Kurang alat. Wala kasih nengka usah nengka. Ya. Oke, ini sudah merata. Selanjutnya saya tidak mau memakai lip balm dulu, soalnya saya mau makan. Saya mau makan dulu, saya mau sarapan dulu ya. Saya sudah makan. Selanjutnya saya mau menggunakan lip balm. Saya lip balmnya dari Sephora. Ini yang 01, yang pokoknya yang ini. Oh, tidak kelihatan, pokoknya 01. Tipis-tipis saja. Itu ada warnanya ya. Sudah. Selanjutnya saya mau menggunakan hijab. Ini udah aku gosok tadi malam. Bentar, saya mau mengambil jarum pentul. Nah, ini saya sudah mengambil
Dan ini tuh BTW hijabnya dari sekolahan ya. Dan di belakang ada bednya. Tinggal dirapiin. BTW saya tidak pakai jempol ya, jadinya tuh kayak tepos gitu. Soalnya kemarin aku kan pernah coba, tapi belum sempat aku bawa ke sekolah, itu berat banget karena tidak terbiasa. Tuh, tegak paripurna. Saya mau menggunakan kaos kaki. Bye-bye, saya mau berangkat sekolah. Bye-bye. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye-bye.